Sügistormide ajal moodustuvad üksikutele Saaremaa randadele vetikakuhjad, millest suuremad võivad olla lausa mitme meetri kõrgused. Rannas jalutajatele on need loomulikult ebameeldiv takistus, mis jääb jalgadele ette, aga eestlased on leidnud neis kullasoone. Rubriigi toob teieni Alexela. Muudame maailma. 50 aastat tagasi nähti selle vetika sükust väärtust ja ma arvan, et kui täna võetakse sellest kuskil 20% väärtusest välja, siis me oleme teel sinna, et võtta 85%. 4 aastat tagasi ostsid ettevõtjad Mart Mere ja Kristjan Rahu AS Saare kalurilt maailmas ainsa furtsellaraani tootva tehase Estagar. Furtsellaraani ehk keelistuvat ainet valmistatakse punaseks kullaks kutsutud Väinamere vetikast. Valmis toode leiab kasutust kondiitri, kosmeetika ja farmaatsiatööstuses. See on ajalooliselt olnud Saaremaal randadest, inimesed on korjanud ja siiamaani ütleme kuskil 20 perekonda sellega tegeleb, kes siis mehaniseeritud, kes siis istub lihtsalt kivi peal ja korjab neid asju, aga see on olnud ajalooliselt suur asi, sest tänagi satud mõnele juubelile, siis keegi räägib, et esimene niiva või see kull saadi selle raha eest, et tegelikult on olnud väga tulus asi, nii et ja tänagi me jätame sinna ikkagi 100 000 sinna randa inimestele. Kuigi Eesti furtsellaraani müüakse üle kogu maailma, on Estagari ühed põnevamad kliendid taimselihatootjad Beyond Meat ja Impossible Foods Californias. Täna katsetavad meie toodet ja seal on lubavaid märke, et see tegelikult läheb suureks, ma loodan, et see õnnestub, aga neid ettevõtted on veel, kes selle teemaga tegelevad maailmas, nii et kuna see on praegu niisugune väga kõva sõna. Estagari tootmine jälgib sinimajanduse põhimõtteid, ehk tegemist on jätkusuutliku ettevõtlusega, kus suur rõhk on looduskeskkonna säilitamisel. Eesmärk on väärtustada seda, mis loodusest tuleb ja meie protsess oleks roheline. Me just tegime suure investeeringu selleks, et me panime LNG gaasi peale oma kogu soojamajanduse ja seda koostöös EAS-iga, nii et see on üks oluline teema, mis on meile väga-väga tähtis ja seda otsivad ka kõik need suured kliendid, kes meil on, et oleks roheline. See marmelaadihunnik on siin valmistatud muide üle 50 aasta vanuse retsepti järgi ja paksendajana on kasutatud Saaremaa punavetikat. No miks peakski midagi täiustama, kui see on juba nii ideaalne? Ja muide, marmelaad on ka organismile väga kasulik. Siis kui oli Tšernobõli katastroof, siis inimesed on väga teadlikud. Väga head omadused, mis on joodi näol marmelaadis ja see on tänu pultselaariale. Ja kuna jood viib organismist välja paljud raskemetallide nähud ja ta on kiirituse vastu hea ravim. Nii et tegelikult sellel ajal osteti praktiliselt Kalevi tehtud turg tühjaks marmelaadist. Vähe teada on fakt, et nõukogude ajal toodeti želeerivat ainet Kaitseministeeriumi valvsa pilgu all ning varud olid viimseni üle loetud. Selees kui niisuguses säilisid bakteriaalse relva omadused. Ta ei saadud hoida, ta pidi olema mingisuguses keskkonnas, kus tal säilisid siis tema omadused. Marmelaadi valmistamine on tegelikult imelihtne. Võtad suhkrut, vett, head paksendajat ja mahla ja siis saadki keedetud segust sellise mõnusa marmelaadiplaadi. Meil on see parasjagu selline, lõikame siit ühe korraliku jupi, panete kodus näiteks munalõikuri vahele ja tulevad kui võluvad marmelaadi. Lõpetuseks anname marmelaadile natuke vunki juurde ja saadame nad šokolaadijoa alla. Tada! Täpselt nii palju ongi õnneks vaja. No meie punavetikat siit ei leidnud, küll aga leidsime põisadru ja muide ka sellest saab edukalt teha näiteks salatit või siis hoopis röstida ahjus ja süüa mõnusalt reede õhtul teleka ees. Rubriigi toob teieni Alexela. Muudame maailma.